Ini yang potretnya. Yén ring pamargiannya sakadi mangkin. Yén nénten sané. Napi mahawinan sapunika? Aduh. Ida dané Rakti Anapatih. Apang kemuja kemas. Nangkilin bendésa Manik Mas ngaturang mangda Ida Dang Hyang Nirartha sané madué pasraman di Mas. Ida Dang Hyang Nirartha sesukat Ida katuran pasraman taler Ida katuran pawétri. Punika sané ngamedalang warih Ida sané wénten ring Bali, sané mrasta Brahmana. Santukan Ida Rakti Anapatih ulung sané dumunan daweg maha raja pakrisan. Kabi-kabi. Punika Pasuruan apa? Wénten peperangan ring Pasuruan, mangda nénten raja ulian kesaktian Rakti Anapatih ulung, cek padem. Pertisepanan Ida Manik Mas pang sakti. Adnyanan Ida luar biasa. Jadi mawinan jani Ida Dang Hyang Nirartha antuk panikan Ida Dalem Waturénggong, pendak Ida aturan ngiring. Pacang Aduh, buka déwék. Buka déwék, lamunan jani ngiring Rakti Anapatih pacang kamu kemas mendak Ida Dang Hyang Nirartha. Yén kali ini pepuluhan ini cara jani. Enten lanturipun Ida Sang Prabu. Manusa jani ngelawan Ida Dalem mangda ring kawentenan upacara caru, pecaruan Resi Brana. Damé pakulun Ratu, titiang pacang ngiring Ratu. Bayang-bayang punika kerajaan makasami, raris sampun antuk layang kaur punika. Ping tiga.